Et tu gardes ton ballon. Pour l'Angleterre. Allez, en place, c'est ton ballon. Tiens. Dis ballon de haut. Ouais, là. Là, tourne. Doux, la douce sauce, on va le prendre à zéro. Est-ce que ça te ne pas bouger lui aussi? Tu vas tomber, hein? Sinon, je vais me fâcher. Oui, hein? On va reprendre, c'est facile.